Dvni tá lúnshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà Yohan lèga 16 tut 5 ciq kèní 11 ciq hø Yesu tvlē nøt shvlø̀mshú dvzv́r daqò we. Inìgø vkvt ngà nø ngà svng dvzv́r daq ngà pè yv́ng svng lóngv̄me. Iwe namaq kagǿí gø nà kayv́ng èdìá ma wa nø ngà svng lè mèrøtshà ni. Ngàí namaq svng yadv́ng pv̀n shø̀n bǿngà rvtnø namaq taq nøt dvshà lòng èzø̀ngv́mshà. Inìgø ngàí namaq svng kadøng v̀là nìni ngà lòv̄m lùng nø namaq dvpvt té shvla we íe. Ngà mvlo kèní nø nøt shvlø̀mshú ang nø namaq yv́ng svng mvdi daq. Ngà lóngv̄m kvt mv̀ng ang svng ngàí namaq yv́ng svng dvzv́r dakngòe. Ang tuq daq kvt nø rvgaq tø̀m vsvng kaq angí mvrà vl dvng gø, døngman dvng gø, kàngélv́m dvng gø vchv̀ngò nø dvshvt lúngòe. Mvrà vl dvng vchv̀ngò lùng nø angmaq ngà svng mvkv́m rvt íe. Døngman dvng dvtv̄nò lùng nø vpè yv́ng svng ngà lóngv̄m nø namaqí ngà svng mèyv̀ng lúngshà rvtnø íe. Kàngélv́m dvng dvtv̄nò lùng nø rvgaq yalùng øpshú pè svng kà vrvtshaq íá mì rvtnø íe. Dvni gvray dvbùshv̀ng kà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray í laq èshø̀m mvnøng.